Haimena je hegî mâ yi, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, zai I Awangriam ne nemai kena keu zie 3 tingkum 2023, rimai hegî kedeirei gu ma nsa, Zeme ka gene haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Indiaram ge kelak yibepeu Adani Group of Companyme bau kecharangkâng petâu siabe dau dibe ziegene penui ne State Bank of India, SBIme dage loan apply tew gai bei ze State Bank of Indiame ne crore 21 Adani Companyme hangge Adani Group firm hangge pei gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne tettibe tingkum kum 2019 kum gene henai kum tingkum kum 2023 riâ changbe kahame dei 21 country ge tebeitew ze trip tew gaibe ge kecharangkâng teitatew gaibe crore 22 ze lakh 76 teitatew chang gai de lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu Minister of State for External Affairs V Muraleedharan kechubepeu ne Rajya Sabha ge pechu mâ neu beibe luage kak ze Indiaram gu President tettibepeu ne tettibe tingkum kum 2019 gene henai kum tingkum kum 2023 riâ kechangbe ge kahame dei teset ge trip tew chang gaibe ge plan tew ze kecharangkâng teitatew gaibe ze crore 6 ze lakh 24 teitatew gai de lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne tettibe tingkum kum 2019 gene henai kum tingkum kum 2023 riâ kechangbe ge kahame dei tebeitew gaibe gene kecharangkâng pa ne expend tew ze teitatew nibe ze crore 22 ze lakh 76 ze chang 76 ze 934 teitatew chang lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze External Affairs Minister ne tettibe tingkum kum 2019 kum gene henai kum tingkum kum 2023 riâ kechangbe ge kecharangkâng kahame ki tebeitew ze trip tew gaibe gene teitatew nibe plan tew ze crore 20 ze lakh 87 ze chang 1475 teitatew chang de lei ze kacheu lei. Zaine tettibe tingkum kum 2019 kum gene henai kum tingkum kum 2023 riâ kechangbe ge Indiaram gu Presidentme ne kahame dei ge tebeitew gaibe ze lo teset tebeitew chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu PM Narendra Modi ne kahame dei ge lo 21 tebeitew gai de lei ze cheu zai External Affairs Minister S Jaishankar ne lo 86 kahame ki ge tebeitew ze trip tew chang gai de lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu Presidentme ne kahame dei kahame gu country ge trip tew ze tebeitew gaibe lo teset tebeitew gaibe ruage Indiaram gu President tettibepeu Ram Nath Kovind ne lo sena tebeitew gai de lei ze cheu zai chuna bambe pui Indiaram gu President Droupadi Murmu ne lo kat tettibe tingkum kum 2022 kum ge UK, United Kingdom ge tebeitew gai de lei ze sa lei. Zai USA, United States Americame ne Ukraineme hangge Russiame je hereitew ra hangge zai Russia sipaime je peu ra camera kai lu ze limrobe drone, General Atomic Aeronautical System, Advanced Military Surveillance Drone kacheube United States Americame gu rangkâng dollar, $1 hangge kena drone zua gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau rangkâng USA, United States America gu $1, dollar 1 ze India gu rangkâng ne kang 80 riâ gu lei. Zai USA gu Defence Ministry ne sa ze tingtie ge USA sipaime ne Afghanistan, Syriame je hereitew ge teibe drone camera kai lu ze pirobe drone limrobe Gray Eagle benai Reaper drone kacheube ze Ukraineme ne penui je tingtie gene pekeu tingme ne ki hang di de lei ze kacheu de lei. Zaine US company Chief Executive Lyndon Blue kacheubepeu ne sa ze chuna ai Russiame je hereitew ra hangge Ukraineme hangge USAme ne $1 hangge General Atomic Drone kacheube kena zua gaibe ze kedeu kedeu limro bui ku lei zai pehî ketie ze limtat dui ku lei ze kacheu de lei. Aigumbe Ukraineme Russiame je hereitew ra hangge drone ze nang di de lei ze Lyndon Blue ne sa lei. Zaine kedeirei kelaksia dibe lam ge zai kecharangkâng lam ge ze ngua heki ra hangge Assam ge G20 meeting ze nzenai kena keu zie 2 tingkum 2023 bamai ge tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai aipau G20 meeting kedeirei gu tewchu ra hangge Assam gu Minister Sarbananda Sonowal kacheubepeu ne inaugurate tew ze lepat kai de lei ze sa lei. Zai Assam gene aipau kedeirei gu G20 meeting tew ra hangge wanggaime delegateme mina hang 100me wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage mina hang 100 ruagene mina hang 95 mâ foreign kahame lei ze sa lei. Zai aipau G20 meeting Assam gene kedeirei gu tewbe ge, kedeirei ge kecharangkâng kanangbe ziegene zai kelaksiame je kelak i ra hangge tei nto chu gai ra hangge kanangbe ziegene, keke ze helak ze zai keke ze hebaguak ze ai kecharangkâng lam ge ning zai chirunne mak ze kelaksiame ze daigum ze kelak i chi le ra mei aipau lam ge ze ngua heki ra zai chirunne mak ze ai G20 meeting Assam ge tewbe ze agenda misongga ze la lei ze sa lei. Zaine Iraq country Autonomous Kurdish Region ge Turkish sipaime bam kanduibe bam zai Turkish sipaime gu herei meru herei gari zai kecham chambe herei kerorme kai kanduibe bam Turkish military base ge pelam chî makbe gene rocket teset missile ze kapkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige missile kena rocket kena za counter ria gu chang lei ze sa lei. Zaine tingting kage du Turkish sipaime bam kanduibe bam zai penui gu herei meru ramme kai kanduibe bam Turkish military base ge du pelui chî makbe zai pelam chî makbe gene kanggi lei ze kacheu de lei. Zai chipau mai ge du mâ du kero ramme du tew nsia ma zai ziemmena du hezam ma lei ze sa lei. Zai chuna riâ changbe ai Turkish military base ge ze chau ne zai chaume bau ne ai Turkish military base ge ze rocket ramme kap kai kansui mei kacheube ze chî pelak ze larei lei ze sa lei. Zai Nagaland ge Eastern Nagalandme je Committee of the Union Governmentme ne Autonomous Council ze district seruk Eastern Districtme hangge lu ra mei ze offer tew ze kaneu de lei ze kacheu lei. Zaine ENPOme ne Eastern Nagaland penui hangge state chamchei ze Frontier Nagaland State demand tewbe ze hezat sena Naga tribe zai district seruk Mon, Tuensang, Kiphire, Longleng zai Noknek, Shamatorme ne ai Indiaram gu governmentme je demand tew dibe ze tat tibe tingkum kum 2010 kum ge ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Eastern Nagaland zai ENPOme ne henai kum tingkum kum 2023 Nagaland ge General Assembly election bam rabe ge ze penui hangge state chamchei ze peipat lei mak ti zaina kezau zai helit du helit mak gu lei ze kacheu de lei. Kagene chuna Eastern Nagalandme nai Indiaram gu governmentme kage nguampau pau ze chuna Eastern Nagalandme du election ge kezau ze helit ra hangge hezua kai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Eastern Nagaland ge chuna assembly constituency bambe ze 20 lamui lei ze sa lei. Zaine miduanggabe sam Assam Durgabari under Bidyapur, Bongaigaon District kacheube bam ge kilung kat gene pe sipui benai pe kinapeu ze helui chîmakme ne tewchat lu ze penai gu kechaipum ze pe ki taige tuâ gai bei de lei ze sa lei. Zai policeme nai sourcesme ne mansa pau gaibe chai sui ze chige mina hangna pe kilung kat gene pe sipui benai pe kinapeu chai dibe ze pe sipui ze pe tingkum kum 17 kau lei ze cheu zai pe kinapeu ze pe tingkum kum 14 kau lei ze kacheu lei. Zai Bidyapur gu policeme ne chi kechaipum ngaudaube bam zai kakleube patbe bam ge pe bam ge wangchang ze aipau lam ge ze investigation lu ze mâ kemet ze la lei ze sa lei. Zai chipau bam gene policeme ne penai gu kechaipum lupat lu ze postmortem tew ra hangge lang gai de lei. Zai penai je tewchat nibe ze policeme ne sa ze hezie kena ne riâ chang de lei ze sa lei. Aigene namai kena keu hezie 3 tingkum 2023 rimai hegî kedeirei gu mansa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.